Widder. Auf zum Hänger, Aufnahme, dankeschön. Habidere un schee, dass du widder da seidst zu Ark. Un da, wo mer jetzt widder mal keine Dinos haben, aber jetzt haben mer wenigstens mal e ganz Haus. Also diesmal en Flugsaurier hat jetzt net hingehaut. Der is leider. Dings hab ich erst spät gemerkt, die Herd. Ich hab die mit dem Falschen gezähmt, aber ich hab's ja net gewusst, jetzt weiß ich's. Also, mir braucht mer für den dann unbedingt e Rohsfleisch. Dann geht's bis jetzt, das is das Beste, was mer bis jetzt haben für den. Un das Problem is jetzt überhaupt, ich seh nämlich den fetten Typ net, wenn's so regnet. Da is mir so, mit dem einfach mal alles sammeln, was mer für zweite Ding brauchen. Dann machen mer das V. So, was braucht mer für die Wände da? Holzfasern. Also Holz. Hallo? Ach so. Ah, bin schon wieder auf. Wieso bin ich bei F auf, wieso denk ich die ganze Zeit an F? F für interagieren, ich versteh das net. Es regnet, aber es is uns woaß. Okay. Also bald gibt's keine Bäume mehr bei uns da. So, e bissel kenne mer noch. Auch noch e bissel. Jetzt so, überladen. Wollt ich eigentlich net, aber is jetzt wurscht. Oder? Ah, da haben mer, gell? Oder? Ja. Hey, es fühlt sich immer so weit weg an, ich weiß net warum. Es fühlt sich immer so, als müsst ich da auf. Ich weiß auch net genau warum. Aber is ja egal. Komm schon. Komm schon. Tät mich immer noch interessieren, was das bringt, dass mer sich ins Bett einlegen kann. Irgendwas muss das ja, en Nutzen muss es ja haben. Der Nutzen hängt bloß davon ab, was das für en Nutzen sein soll. Oh, Sonne. Warum seh ich die Sonne net? Du bist zu schwer zum Springen. Ah ja. Hallo? Hey, wieso geht jetzt mit? Hä? Bin ich net blöd oder so? Wieso kann ich jetzt mit, hä? Hallo, kann ich jetzt mit T nimmer übertragen? Hä? Jetzt kann ich nimmer übertragen. Hä? Was is denn jetzt los? Steuerung? T, T, T. T, folge mir. Ah, interessant. Ach, interessant, das war sogar das da, okay. Hä? Irgendwas? Hä? Warum geht das jetzt nimmer? Das is die eher die Frage grad für mich. Ich kann's eiskalt net übertragen, also. Warum geht denn das jetzt net? Hä? Ich bin grad echt verwundert irgendwie. Das nervt mich irgendwie eher. Hä? Warum? Hä? Ich weiß nimmer weiter. Oh. Da war doch irgendwo. Kann mer mal den scheiß Sattelding da abschmeißen, gell? Obwohl, na, den heben mer uns noch auf. Ich glaub zwar, dass mer den dann nochmal kriegen, wenn mer wieder en Sattel machen. Aber das lassen mer jetzt mal. Da tun mer jetzt mal das Stroh rein. Stroh. Ich sag so, wenn ich jetzt auch nimmer essen kann oder so. Ja, das geht. Lustigerweise geht das. Irgendwie. Schaut irgendwie komisch aus, gell? Wenn du siehst, so ändert sich die Axis. Total unlogisch. Oh oh. Warum is jetzt der auf einmal da? Aber wenn der da is, kann man uns eigentlich wieder en Dingssaurier holen, gell? Mein Gott, hey, lass mich halt ausseh, du Scheißding. Wenn der da is. Dann holen mir uns schnell en. Haben mir die Beeren dabei? Beeren haben mir dabei, jawohl. Dann holen mir uns kurz en Parasaurus, wenn das geht. Wenn mir grad noch da haben. Hallo. Wenn der da hinten noch rumgurkt. Da muss sicher einer sein noch. Jetzt ein bissel schwieriger zu finden sein jetzt. Der ziemlich viel gekillt hat. Was ein Ding? So einer. Ich weiß ja auch nicht, wie man die zähmt. Ich glaub, mit Bolas geht das nicht. Hallo? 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 War das ich jetzt oder er? Tja, gell, ist die Frage. Was ist denn das? Ich hab jetzt das Gefühl, das ist nicht freundlich mal wieder. Wie die meisten Viecher da irgendwie nicht freundlich sind. Da ist ein Parasaurus. Komm schon, Para, mir brauchen mer die. Da ist noch einer. Was bist du? Männlich. Ja, mal 7 ist das, oder? 7, ja. Komm schon. Jawohl. Inventar. Jetzt muss ich ja wieder alles so machen. Super. Er frisst schon gut. Ja, das geht schon. Die Frage is, ist das andere Viech da freundlich, weil ich tät den auch gern zähmen. Schon jetzt schon 17,4. Kann ich ja so sein. Jawohl. Jetzt kann ich das aufmachen. Frage is, frisst der das auch? Frisst du die auch, wenn ich die da drin lass? Oder nicht? Ich weiß nicht. Wie weit haben wir schon? 29. Der tät den da oben nämlich auch noch gern zähmen. Ich weiß nicht, ob das andere Viech da nicht böse is. Das is meine Hauptfrage grad. Ja, komm. Iguanodon. Geht das? Ja, das geht. Aber ich glaub nicht so gut, gell? 4,8 pro Ding. Dem wir uns einen Knüppel aus der Hand nehmen. Mein Immer das Gleiche mit dene Scheißviecher. Mein Gott, ey. Oh, toll. Super. Jetzt bin ich gleich tot. Jetzt hab ich noch was gebrochen. Das war so klar. Das is immer das Gleiche. Respawn bei Bett. Ich hoff, dass der andere jetzt net da is. Bitte sei net da, bitte sei net da, bitte sei net da, bitte sei net da, bitte sei net da. Gott sei Dank. Hallo, darf ich wieder raus da? Ja, da wollt ich eigentlich net hie, aber okay. Schau mal, jetzt muss es wieder schnell uffigehn, ja. Das is wieder mal typisch. Und die Viecher, die hauen jetzt auch wieder net weg. Das denk ich mir jetzt mal. Und jetzt is so ein Viech auch noch da. Jetzt möchtst du mich schon verarschen, oder? Die scheiß Wespen werden immer noch da sein. Tät ich jetzt mal sagen. Ich sag dir, wenn du jetzt einen Parasaurus killst. Really? Really? Es gibt's doch net. Das is echt so arschig, das Spiel. Ja, klar, auf einmal is es wieder da. Du denkst also, ja, is weg und dann is es auf einmal wieder da. Da is. Und da is die nächste. Ich sag's dir, wenn jetzt wieder die Scheißviecher kommen. Leider is der Mann jetzt grad gestorben. Tut mir leid. Ich hab net mal verwerten können. Das is das allergrößte Scheißding da. Ich glaub, für jeden kriegst du das jetzt, oder? Jetzt, wenn du stirbst, super. Ich seh die Zung. Mach mal wieder die Klar. Es is immer das Gleiche. Jetzt bist du auf Folgen. Ja, ich weiß schon. Jetzt gleich Aggro auf mich haben. Ja. Das wollt ich net, ich wollt ins Inventar. Komm schon. Kann ma eigentlich droppen? Geht das wenigstens? Ah, das geht jetzt, oder was? Was is denn das? Ach, das is so e Giftviech. Ach du Kacke. Jetzt komm. Tja. Eiskolt über den Stor drüber. Da hinten is unser Haus. Lass ma mal schauen, wo der Fette is. Weil der killt uns sonst wieder alles, so wie das andere Viech, das wo da unten is, gell. Müssen ma aa mal wieder schauen, dass es aa da unten bleibt. Bist du denn? Schaut's eigentlich da aus? Schaut net wirklich gut aus, gell? Irgendwie das Gefühl, das funktioniert net so ganz. Wahrscheinlich brauch ich da erst das Rezept dafür, oder? So, dann können ma uns unsern Sattel wieder holen. Der is, glaub ich, da, gell? Geht das jetzt wieder? Nein, es geht immer noch net. Das da braucht ma noch. Was braucht ma noch für Bolas? Weiß ich gar net. Muss ich natürlich nachschauen. Bolas, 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 Bolas. Steinfasern, Stroh. Steinfasern, Stroh. Fasern haben ma, glaub ich, gar kee mehr. Gar kee mehr, gell? Stein haben ma. Stroh. Na, Fasern haben ma kee mehr. So. Der Sattel schaut einfach so nice aus. Braucht ma die Sachen da unten, genau. Ich hoff mal, dass der Fett jetzt mal net so schnell wieder kommt. Was? Hat der grad en Baum gefällt? Ha, das is einmal geil. Hätt ich das letzte Mal schon gewusst. Das is geil. Aber müssen ma das da müssen ma sammeln. Ja, ja, friss noch. Braucht ma Fasern. Da, Fasern. So, bam. Da is noch. Fasern is schon echt e bissel kacke zum Sammeln, gell? Komm schon. So. Auf do. Hopp, un widder zurück. So, wenigstens hammer jetzt widder en Parasaurus. Hammer zuvor noch net mehr gehat. Also ich hoff jetzt emol, dass des Viech net kommt. Ich stell den jetzt mol auf die andere Seite. Wart emol, Verhalten. Passiv. Un folgen. Ja, okay, gut. Zurück. Inventar öffnen. Was dät ma do mache? Ja, einfach mol Bewegungsgeschwindigkeit. Is ja wurscht. Ja, du bist schon super brav. Des wisse ma doch alle. Ah ja. Dät ma do des Holz eina. Aber mir hammer des ja gar net. Des hab ich schon voll übersehn. Dät ma des do weiter eina. Was is des? Hallo? Hallo? Was is des? Des is des, wenn du des net weißt. Okay. Also, wenn's eich gefallen hat, lasst ein Abo da. Mir sehn uns dann morgen, übermorgen wieder bei, na, am Montag sehn wir uns wieder, es is schon wieder Wochenende. Am Montag wieder bei Ark. Ich wünsch eich schon mal ein schönes Wochenende von Ark aus. Und ansonsten sehn wir uns bei was anderem. Also, habidere.